Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li junkab'ok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye lix rahom li Dios chirix li tiikilal. Li qaversículo naqataw sa' li hu Jeremías 9:24 ut naxye, Li ani naraj xnimankil rib', xnimaaq rib' rik'in a'in, naq naxnaw wu ut naxtaw ru naq laa'in li Qaawa', li nin'uxtaanank u ut ninxaqab' xwankil li tiikil ch'oolej ut li yaal sa' ruuchich'och', xb'aan naq a'an a'in li nawulak chiwu, chan li Qaawa'. Eb' li xyoseb' li tenamit li nawb'il chaq ruheb' li ke'wank chaq sa' xjayal releb' saq'e. Eb' li yos a'in neke'wulak chi xpatz'b'al xninqaleb' ru maa'usilal cho'q reheb' li poyanam li neke'k'ehok xloq'al li yos a'in, toj reetal naq neke'xyeechi'i li ralal xk'ajoleb' ut chi moko jo'kan ta naq nasaho'k xch'ool li yos a'in rik'ineb'. Us ta neke'xb'aanuhatq na'leb' jo' a'in eb' li poyanam, li yos a'in moko tz'aqal ta cho'q re li k'aru naxpatz'. Ut junelik eb' li poyanam neke'xuwak xb'aan naq ink'a' neke'xnaw k'a' ta wi' chik ru tixpatz' sa' jun chik li kutan li yos a'in, xb'aan naq ink'a' raj neke'raj naq taajosq'o'q rik'ineb'. Li Santil Hu naxch'olob' chiqu naq eb' li yos a'in moko jalan ta chik chiru li nawb'il ru jo' eb' li maa'us. Jo'kan naxye qe sa' li hu Deuteronomio 32:17. Ke'mayejak chiruheb' li maa'us aj musiq'ej, chan, moko chiru ta chik li Dios, chiruheb' li yal k'oxlanb'il Dios li ink'a' xnawomeb' ru junxil. Naqak'e reetal naq eb' li Dios a'in neke'xpatz' na'leb' li jwal yib' tz'aqal ru, ut a'an a'in li nak'amok reheb' li poyanam xb'aanunkil li maa'usilal chiru li Nimajwal Dios. Ab'anan li Dios re li Santil Hu moko jo'kan ta li xk'a'uxl, moko jo'kan ta li xch'ool chirixeb' li xtenamit. Xb'aan naq li Qaawa' Dios tiik ru li xch'ool, tiik ru li xb'aanuhom ut maak'a' junaq xpaltil li xchaab'il na'leb' maajunwa najalaak. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye tiikilal ut rahok. Naqanaw naq li rahok ut li tiikilal maajunwa neke'ru chi jache'k ruheb'. A'an a'an li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios. Toj b'arwi' yooko chi wulak sa' li hoonal a'in re li qatzolb'al, naqak'e reetal naq li rahok naxpatz' ajwi' naq twanq li tiikilal, ut naq li tiikilal naxpatz' li raqok aatin naxb'aanu sa' xk'ab'a' li rahok. Maare laa'o anaqwan ink'a' naqanaw xk'eeb'al reetal chanru naq li rahok ut li tiikilal aajel ru xtawb'al ru jo' naxkanab' li Qaawa' Dios. Qab'ihaq k'aru naxye qe sa' li hu Salmo 85:10. Li rahok chan ut li yaal xule'xtaw rib', li tiikilal ut li tuqtuukilal xule'xq'alu rib'eb'. Jun chik li qaversículo naqataw ajwi' sa' li hu Salmo 89:14 naxye, Li tiikilal ut li yaal a'aneb' li xkuut la awa'b'ejihom, li usilal ut li chaab'ilal aj k'amol b'eheb' chawu. Arin yoo chixch'olob'ankil chiqu chan tz'aqal ru li xch'ool li Qaawa' Dios. K'ajo' naq nak'oxlak chirix xb'aanunkil junelik li tiikilal. Junelik a'an li kiraj xb'aanunkil li Qaawa' Dios sa' xb'een a ruuchich'och' a'in rik'ineb' ajwi' li ralal xk'ajol. Jo'kan naq eb' li xpropeet, eb' li taqlanb'ileb' xb'aan li Qaawa' Dios, ke'xyal xq'e xb'aanunkil ut xpatz'b'al naq twanq tiikilal ut taaraqe'q raj aatin sa' xb'eeneb' li junjunq sa' tiikilal. Xb'aan naq naab'aleb' li chaq'rab' li ke'chalk chirix chixjunileb' li xb'eenileb' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios li ink'a' chik neke'xtaw rib'eb' chi moko neke'xk'am rib'eb' rik'in li xchaq'rab' li Qaawa' Dios sa' xraqb'al li aatin chirix junaq li poyanam. Neke'rahob'tesiik b'an chik eb' li tenamit xb'aaneb' li chaq'rab' a'in xb'aan naq ke'xb'ach' ru li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Rahob'tesinb'ileb' chik eb' li xmalka'an, eb' li neb'a', eb' li wankeb' sa' rahilal sa' xk'ab'a'eb' li chaq'rab' a'in. Ab'an eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios anaqwan, k'ajo' naq neke'xra ru naq taawulaq li hoonal a'an naq li Qaawa' Dios taaraqoq aatin xb'aan naq naqanaw naq tixb'aanu chixjunil sa' tiikilal. Rik'in a'an k'ojk'o li xch'ool li junjunq reheb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. Sa' jun kutan taa'oso'q li rahilal, sa' jun kutan taa'oso'q li rahob'tesiik, taa'oso'q li maa'usilal ut li ink'a' us li neke'xb'aanu eb' li poyanam li wankeb' xwankilal sa' xtoch'b'aleb' sa' xrahob'tesinkileb' li neb'a' ut li toq'ob'eb' ru. Ut sa' li hoonal a'an, Mare chiqajunilo taqajunaji qib' chi xyeeb'al jo' naxye sa' li Salmo 85:10. Li rahok ut li yaal xule'xtaw rib', li tiikilal ut li tuqtuukilal xule'xq'alu rib'eb'. Ab'anan li Qaawa' Dios naxpatz' ajwi' reheb' li ralal xk'ajol naq tento naq toob'eeq chi tiik ajwi' ru li qayu'am chiru li Qaawa' Dios chiruheb' li juntesal, xraab'aleb', rilb'al xtoq'ob'aal ruheb' li juntesal li wankeb' sa' rahilal, aajel ru naq taqak'utb'esi lix rahom ut lix tiikilal li Qaawa' Dios sa' li qayu'am rajlal kutan. Jo'ka'an lix ch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios ut a'an ajwi' li naxpatz' qe laa'o naq taqak'utb'esi sa' li qayu'am. Ut laa'at, ma yookat chi kanan xk'oxlankil chanru taak'utb'esi lix tiikilal lix ch'ool ut lix rahom li Qaawa' Dios? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.